Gɔaa. Diɛw jɛ in ram mi te guic kiɛ mi te liŋ. Cɛ di̱t mɔ liŋ. Di̱t mɔ la kɔp rɔɔd lɔŋ kɛ jɛ mi ca liŋ. Nya jɛ jɛ cɛ cak gɔaa lɔŋ kiɛ ci Kuoth ɛ lath rɛydɛ gɔaa lɔŋ. La kɔp rɔɔd kɛ jɛ in di̱t mɔ. Kä la nhɔakä jɛ lɔŋ wee ci Kuoth ɛ cak la Nuɛɛr. Tin go̱o̱rä bä bɛ lat bikɛ kuɛɛ cikɛ bä ŋuan. Ɛn la lar jɛ ni ciaŋ ɣöö koran ɛmɛ kɔn Nuɛri kɔn ci car la mi tɔt. Kɔn Nuɛri kɔn ci car la mi duŋ tit, canɛ car la mi bäär. Kä canɛ guic ɣöö nɛmɛ mi ci gua̱n tɛ̈r cɛ plan ɣöö bɛ lat. Kɔn ci car ciɛ mi yuɔn rɔɔd thi̱n. Canɛ car la mi bäär. Ɛnɔ. Canɛ car la mi bäär. Mi wä kɔn car la mi bäär. Ɛ jɛn banɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn luäŋ kɛ jɛ. Kä banɛ kulɛ tekɛ plan kɛ mi bi kɔn lat. Ram mi wä jɛ wä car kɛ wi̱c mi ciɛk ciɛk. Bɛ bɛ jɛ mäth kɛ jɛ. Ala rol Junub Sudan. Cäŋ tëëk ni ti car kɛ jɛ kɔk kɛnɛ. Thil ŋi̱thä kɛnɛ kui̱ny ŋuɔ̱ɔ̱nä kä kɛ. Kɔn mun Junub Sudan kɔn Nuɛri dee kɔn lar yɛ dundan. Kɔn struggle latkɛ. Ikuna struggle kɛ jɛ. Kiɛn movement latkɛ. Most of people kɛ Nuɛri. Kä ni di ŋuan ti ci li̱w thi̱n ɛlɔ̱ŋ bä kɛ Nuɛri. Ɛnɔ. Ni di ŋuan ti cɛ näk ɛlɔ̱ŋ mëëdan kɛ Nuɛri. Junub Sudan bɛ raar kä jɛ lap kɛ rim Nuɛrä. Nuɛri ti ci li̱w, rim din ci lo̱ny, jɛn käm Junub Sudan raar. Ɛ ba cɔl i̱ Junub Sudan. Mi bi rɔ ben kɔk kä bi ben te piny jäŋ ɛn walɛ. Kui̱c ni mi lätdi. Mɛn dɔ̱diɛn, tëëkɛ ruac mi cä lat cäŋɛ dan kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn niɛŋ na rɔɔdan dho̱ri kɔn. Tëë ram ci mi jiääk la̱t ram ni da̱a̱ luɔ̱n a ji̱. Dee lar ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cär mi canɛ liŋ. Rɛy ni̱ni ti̱ti̱ ti ci wä ti thilɛ ti cä liŋ ti jɔɔc ji̱ lat kɛ kɛ kam dho̱ri kɔn. Dee lar ci lɔcdɛ tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p in banɛ duundan kiɛ mɛn dee nhiamdan banɛ kulɛ luäŋ kɛ jɛ. Mi ni kɔn rɔɔdan dho̱ri kɔn. Ci kɔn kueeth kä rɔɔdan. Ya. Banɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ luäŋ mɛn te nhiamdan kiɛ mɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Nathɛr ci mun ja̱a̱ni. Nathɛr ci mun ja̱a̱ni. A mun Nuɛrä. Nathɛr mëë ji̱ in jalap thi̱n ci ja̱a̱ŋ te jojɛ. Jojɛ Nuɛri. Jalap mëë jiɛn kä Nathɛr ci joj ja̱a̱ŋ jojɛ Nuɛri. Ko Nathɛr mëë tɛɛr kɛ yɛn i̱ te cɛ näk. Cikɛ ja̱a̱ŋ te cɛ näk näk ni Nuɛri. Ji̱ Nuɛr mɔ mi kɔk rɔɔdu. Kɛ mun mi ci guur näk, cɛ guur dɔɔŋ näk, go̱rɛ puɔ̱nydu bɛ ji̱ näk, kä kɔk rɔ. Ŋu bi jek thi̱n? Thilɛ mi bi jek. Ya. Yɛ lar kɛl mɛ yɛ Nuɛri. I mean kɔn Nuɛri. Min jak kɔn kä cuc kä Junub Sudan. Dee la guic kɔn kawai bɛ kɔn luäk, kawai bɛ kɔn luäk kiɛ kawai ti mi dee lar. Kawai thilɛ mi dee lar. Kawai puɔ̱nydɛ lo̱k Nuɛri. Kawai puɔ̱nydɛ lo̱k Nuɛri ko ala Nuɛri kɛ kɛn itin cɛ guic. Bum ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kawai wä bɛ jiɛn kä Junub Sudan. Bɛ jɔɔc i̱ ca cɛ Sudan bi colonize ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Bi run tu jiɛn kɛ Nuɛri. Ti lat jɛ. Puɔ̱ny Ethiopia mɛ. Kɔrɛ tɛɛr kɛ mëë juɔc kɛ bi run ti te Nuɛri thi̱n. Te Nuɛri tekɛ thi̱n. Kulɛ tekɛ päm cuɔl jɔw wi̱i̱ la liŋ yɛn kä Gambɛlɛ. Cuɔl jɔw wi̱i̱ Ciɛ ja̱ŋ kä ciɛ tɛt kä ciɛ bar kä ciɛ ŋu ɛ nuäär. Mi ci yiëëth kɛ kaway, mi ci yiëëth kɛ liŋli̱th, mi ci liŋli̱th joc. Dup ti ciɛ ti̱ti̱ liŋli̱th ŋäc jɛ te kamdan te kɔn kɛ tɛr kɛ jɛ. Te kɔn dee nhɔk. Rɛw do̱ thil ram bumbum la nhɔkɛ. Rɛw do̱ mɛn dɔ̱diɛn kɔn te kɔn kɛ ŋiɛth mi car jɛ dee Junub Sudan dee a dhɔr mi gɔaa kiɛ dee a cieŋ mi gɔaa. Kɛ ɣöö nuääri thilɛ kɛ ŋiɛth mi nyoth ɣöö dee raan cam ni duɔ̱ɔ̱r bɛ kän cɛ la duɔ̱ɔ̱r. Nuäär la nhɔk ni ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r jek bɛ lät mi bi jɔɔc mi ba nɛn a rardiɛn ɛmɛ gɔaa. Ni mi lo̱k liŋli̱th lo̱k ɛ ciaŋ development mi dee lat kä South Sudan. Lo̱k ɛ jɛ kɛ ɣöö kuak ti la kuak wec kä South Sudan bakɛ lät ciaŋ development lo̱k ɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ni ŋiɛth mi ba kuak dieth raar kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ kul cam. Ŋiɛth mi ba kuak dieth raar kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ kul cam jɛn ŋiɛth ɛn go̱o̱rɛ. Ce̱tkɛ ɣöö jur in kɔ̱kiɛn ca ciaŋ development go̱o̱r kä Junub Sudan mi dee lat. Kɛ ɣöö dee Junub Sudan jɔɔc la wec kɛl kä wi̱i̱ tin jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin bil. Thilɛ ŋiɛth mi car jɛ nɔ kä jur in kɔ̱ŋ. But nuääri go̱o̱r kɛn ɣöö dee Junub Sudan derɛ jɔɔc derɛ tɛ̈ lɔl dee nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn ɣöö wec mi ci cop. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci liŋli̱th ɛ go̱o̱r. Liŋli̱th ɛ go̱o̱r. Ɣöö dee mi ciɛ nɔmɔ derɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ŋäc jɛ Junub Sudan tëëkɛ resource ni go̱o̱r jɛ bɛ kɛ cam. Kɛ jɛ kɛ jɛn. Mɛn kualɛ lar kɔn kɔn nuääri. Mɛn lueek kɔn kä lar kɔn. Ala ni mɛ ci mi duŋ ti̱i̱t ɛ kɔn ci car la mi tɔt. Ɛ kɔn ci car la mi tɔt. Jɛn ni ci kɔn nɛn cäŋɛ dan ɛ ci män kɛ gaat. Cikɛ ben kui̱ yiëër kä Ethiopia border. Kɛ ɣöö bi na sɛp kä kɛ. Jɛn i̱ canɛ nɛn pan. Ca duäc ni puɔ̱ny ni mac in buɔ̱ny. Kɛ ɣöö mi cäŋ ci puɔ̱ny ni lät thi̱n in buɔ̱ny in lual in cual i̱ Yadik. Kɛn lɛn i̱ duundɛ. Kä kɛn i̱ din te thi̱n kɛ civilian ni kɛ. Police ni te thi̱n kɛ police ni kɛ. Ca pua̱nykiɛn duac mac. Mi cɛ jɔɔc i̱ dɔ̱ŋ mac ca yɔ̱t cɛ ben pɛn kui̱ bunyä. A cɛ border across. Mi dɔw kɛl ba wä malic mi cɛ jɔɔc i̱ cakɛ duec iŋuan bɛ jɔɔc i̱ lat jɛ ŋa̱ckɛ. Ci nɔmɔ tuɔɔk ca nɔmɔ lat. Ci buɔ̱ny ŋot bitdɛ. How many time cɛ rɔ lat kä diɔ̱ɔ̱k. Bur biey cäŋ i̱ cupkɛ kɛ wi̱c kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ na dua̱ny mac kui̱ yiër kui̱c mɛ kui̱ Ethiopia. Cikɛ na dua̱ny mac kä Pagak. Ca mac nyɔk duecɛ kɛn pan. Gua̱th diɔ̱k ti ci kɛn kɛ la̱t thilɛ mi ci buɔ̱ny ri̱t. Min kualɛ go̱o̱ri dee lar. Kɔn i̱ diaal in te kä bur biey gaat kɛ män kɛ dɔŋ ni di ci raar luäŋ. Dee kɛ ben kä matar. Kui̱c mi dee duɔth ŋuɛ̈tni thi̱n la pa̱ny ŋuɛ̈tni kärɔɔdiɛn. Bur biey a duɔth pa̱ny ŋuɛ̈tni thi̱n. Män kɛ gaat kɛ dɔŋ kɛ bä kä matar. Kɛ ɣöö ci kɔn ŋa̱c i̱ ja̱ŋ thilɛ mi lɛl ɛ luɔth ɛn tämɛ kä buɔ̱ny. Kɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc i̱ cɛ mac kä duec kɛ duec ɛ di̱i̱t ɛ pan ɛ duec ɛ jɛ ro̱l bunyä. Kä duec ɛ jɛ rɛy dhuaar mi dhɔr bunyä. Kä thilɛ mi ci buɔ̱ny ɛ lar. Ŋu banɛ lat ɔ ŋuɔmɔ. Ŋu banɛ lat. A duɔth ŋuɛ̈tni. Ɛn ŋa̱cä jɛ lɔ̱ŋ ɣöö kɛn cikɛ thia̱k ɛ jiɛɛn. Kɛn cikɛ thia̱k ɛ jiɛɛn ɛ jɛ lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ëë ci nhial ben. Ci kuak te la thɔr biɛli tin ca mäc yan jiöŋdikiɛn cikɛ bi ja̱l. Thilɛ kɛ ma cam jäl kɛ piny mi dee ko̱ tɛr. Teni kɛ rɛy thɔr biɛli yieth kɛ kɛ naar rɛy thɔr biɛli. Mu nhial dɛm thilɛ gua̱a̱m mi bi kɛn tɛr ko̱r. Jɛn duɔ̱ɔ̱p a lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ go̱o̱r kɛn bikɛ cu jiɛɛn kɛ burɛ biey. Mi tëë gua̱a̱m mi bikɛ wä te thi̱n bikɛ wä tekɛ Nasir. Message mɛ wëë kɛn i̱ diaal in te jɔk kiɛɛr. Kui̱ yiëër in te Mandɛɛŋ thi̱n, in te tɔk kɛc thi̱n kɛ li̱w. Go̱o̱rɛ jɛ bi yɛn tekɛ tension. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ tension bi wi̱cdun bɛ te cuŋä. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn a rialikä ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛn a yär. Kɛn a rialikä ɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛn a yär. Wi̱cdun a te cuŋä. Ya. Mi kɔ ben kä gat tin la gat Jubɛ. Yɛn i̱ diaal tekɛ Jubɛ. Yɛn i̱ diaal te kui̱ government mi tëëkɛ Nuäär mi ci mier mi ci jɛ wä car i̱ ciaŋ mɛ ciaŋ mɛ jiääk. La yɛn gua̱c kɛ jɛ yɛn i̱ te nhɔk ɛ mi̱eth. Dhän dhɔriɛn. Kä kumɛ mi kula kumɛ min ŋäth yɛn ɛ la guɛc jɛ ci yɛ sanction. Kɔn nɛy ti thil position rɛy kumɛ kä. Kä wä yɛn kɛ mi lät yɛn ɛ kä kui̱ yɛ la ŋa̱a̱n ni thi̱n in kumɛ. Kumɛ mi di̱t wä kɛ mi lät yɛ kä. Kä thilɛ ji̱ position thi̱n. Kuɛ la kumɛ di kä ji̱. Thilɛ ji̱ position kä lät yɛ kä kä näk ɛ ciɛ muɔɔri. Bɛ la kumɛ di. Ciɛ kumɛ. Yɛn gaat diaal tin ca dap kä Pangak. Gaat diaal ca dap rɛy dhuaar kä Pangak. Tin te kui̱ kumɛ. Car yɛn ɛ di. Kä jek yɛn ɛ di. Kä ta̱a̱n tekɛ yɛ kɛ kumɛ mi thil yɛ position thi̱n. Kä cieŋ ciɛ manidun ni rɛy pi̱i̱ni. Gaat kɛ män kɛ dɔŋ. Kɛ ni di thil luaŋ. Kɛ ciöör. Cieŋ kɛn rɛy pi̱i̱ni. Cieŋ yɛn restaurant ni kɛnɛ hotel ni. Kä Jubɛ guɔ̱mɛ thil yɛ position ni. Mi ci kumɛ ji̱ ku wi̱c kä position ni ti thi̱n ɛ ca ri̱i̱t yi kumɛ lät kä kɛ jɛ ŋu ci ben li̱w kɛɛl kɛ ciɛ muɔri. Kä mi cäŋ ti kä position di̱t ni position lɔŋ kiɛ di̱t ni gua̱a̱ny ca ji̱ dap thi̱n kiɛ di̱t ni ni̱i̱t in ca ji̱ dap kä kɛɛl. Ji̱n jek yɛ guic yɛ gɔaa. Ni ɣöö ŋa̱c kɛ yɛ kä Junub jɔc yɛn kä ba ciɛ manikun cieŋ kɛ ciaŋ jiääk ɛmɔ ɛ wun mi ciɛ kɛ yɛ. I̱ kɛ kumɛ kä kumɛ ti rɛydɛ. Ɛŋu bi kul nyoth ti rɛy kumɛ kä mɔ kä lat kɛ ciɛ muɔɔri kɛn ciaŋ jiääk ɛmɔ. Ɛ kumɛ mi ti rɛydɛ. Ɛŋu nyoth jɛ ji̱ raan kumɛ. Kä mi ɛ ji̱ raan kumɛ dit cu tekɛ say mi dit lar mi ca ciɛ muɔɔri dee cäŋ jiääk jɛ. Kɛ ɣöö derɛ ji̱ liŋ ɛ kumɛ mi ti rɛydɛ. Dee yɛn guic kumɛ ni mɔ kɛn yɛ sanction. Pul Jaŋ tëëkɛ cuɔ̱ŋ mi caŋ lar jɛ cɛ bi loc kä Bil Pam tëë cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciaŋ ɛn cɛ nɛn cäŋ ɛ naak kɛ jɛ ci ciaŋ mi dee raan loc. Kut ram mi cäŋ ciɛ man i̱ jiäk jɛ. Ya Pul Jaŋ kuay support mi lätdɛ. Kɛ ɣöö ciɛ wä gɛɛr kɛ ni jɛ kä Bil Pam go̱r ni wä ba wä yiɛn mi ci cop kɛ Jubɛ. Kä cɛ guic tik naak kiɛ ciaŋ ɛn caŋ kɛ ciɛ man ci ciaŋ mi gɔaa. Pangak kuël te gaat da̱ŋ di ti rɛy kumɛ kä ti dee yak in yak kɛ dhɔriɛn dee loc ɛ kɛn kɛ gaat da̱ŋ di. Wuni ci gɔaa ni kuɛn kä dhɔrun gɔaa ni dhɔrun. Kɔn a te ni raan kɛ cieŋ bi kul wä te kuɛn. Ɛnɔ kɔn a te ni raan kɛ cieŋ bi kul wä te kuɛn. So guɛcä jɛ nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kä yɛ mi lät yɛn. Rɛy dhɔran cɛk kɔn ji̱ Nathir. Ala Greater Nathir kɛɛliw. Kɛn jɛ nɛ kä dɔm. A bä rɛy Gaa-jaak kä wä ji̱n la cual kɛ Greater Nathir. Mi ci kɔn wä guic kɔn ɛ ɛn wä bi cieŋ jiääk kä bi dhɔran jiääk. Kɛ gaat tin ca dap rɛy muɔ̱ɔ̱n kä ca läpkiɛn tɛt piny rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Greater Nathir ɛn wanɛ mɛ kɛn i̱ ti yar jɛ. Duundɛ ɣöö riɛm mëë ca daam ni yɛ kɛnɛ läpkun dee ca kuny kä ca tɛt piny rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Nathir. Jälɛ kɔrun. Mun in la mun Greater Nathir. In ca yar ɛ gua̱n tɛɛr kɛ tetdun. In ci wal kɛ bi döny. In ci mundɛ jiääk. Derɛ tuɔɔk bä. Derɛ män kɛ pin dap kɛ ko̱r wun ti cop kɛ wäl. Derɛ na jakä ni ti dee pa̱nykiɛn cieŋ ni juak. Ko̱n mun ca poison already. Gui yɛn ciɛn ɛmɔ derɛ thuɔ̱k wi̱i̱dun. Yɛn gaat la gaat Nathir mi lat kɛn ɛmɛ a te yɛn thi̱n kä te yɛn kɛ tet thi̱n. Well. Mi tuɔɔk nɔmɔ ɛnɔ kä la̱t kɛ jɛ ti yɛn thi̱n. Ci ciɛndɛ bi thuɔ̱k kä yɛ. Ci ciɛndɛ bi thuɔ̱k kä yɛ. Kɔn Nuääri. Nɛmɛ canɛ rɔ̱dan ŋa̱c. Min dee kulɛ lueek ji̱ dämaan ki nyimaar. A lɔc ji̱ ci tiam kä ci gua̱a̱th ku thuŋ thia̱k. Lɔc ji̱ ci tiam kä ci gua̱a̱th ci thia̱k. Di lɔcdu ka̱p buɔ̱m. Ci dɛl nyuɔ̱ɔ̱n bi wä kui̱ gua̱n tɛ̈r. Ci dɛl nyuɔ̱ɔ̱n bi wä kɔɔr jäŋä. Kä ca nɛmɛ ku thuŋ luäŋ. Di̱t ɛn ɛn ti̱i̱dɛ lakin a tok kä la di̱t ni kathaarɛ diɛn. A tok kɛnɛ kä la di̱t ni kathaarɛ diɛn. Kuoth la cuŋ kui̱ cuŋä. Junub Sudan thilɛ mi ci Nuäärä jɛ yar thi̱n. Lo̱kɛ nikɛ kä tuɔkɛ nikɛ raar i̱ nuɔ̱ɔ̱p Junub Sudan mi go̱o̱r kɛnɛ kɛ rimkiɛn. Mun mi go̱o̱r kɛnɛ kɛ rimkiɛn. Ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn mi ci lar mëëdan Junub Sudan mɛ go̱o̱r nɛyɛ. Bi lɔ munda thilɛ kɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn mi lar yɛn. Kɛn kɛ nɛy ti cam jiɛc ti nhɔk ni mi̱eth. Thilɛ kɛ ŋi̱eth mi car jɛ bi na tekɛ cieŋ kiɛ bi na tekɛ wec thilɛ jɛ kä kɛ. Ŋi̱eth mi car jɛ kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ bi na lɔ tekɛ wec thilɛ jɛ. Junub Sudan ɛ duŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɔn Nuääri. Lar gua̱ndɔɔŋni kɔn mëëdan bakɛ tekɛ cieŋ, bakɛ tekɛ wec, bakɛ tekɛ dhɔr. Kumɛ dap ni lɔ go̱o̱r kä wut mɛ cual jɛ lam. Ji̱ liŋ li̱th mɛ, gɔ̱r yɛ piny. Bi ni lɔ cuɔ̱ŋ kärɔɔra. Kɛn kɛn car kɛn ja̱a̱ŋ kɛ mi̱eth ti la cieŋ ni dhɔr jɛ lam ni mëëdan ti la mi̱th kɛn. Thilɛ kɛ ŋi̱eth mi car jɛ bi na te cieŋ. Thilɛ kɛ ŋi̱eth mi car jɛ bi na te kɛ cieŋ. Mi cieŋ jɔɔc ɛ wä na kɔr in kɛ duaar Nuääri kɛn i̱ di guic kɔr in kɛ duaar Nuääri. Tin ci raan a raan ci raan rɔ a guic i̱ a raan mi dee ram mi dɔ̱diɛn in jal kɔɔrä. La jek ni rɔ la mi thil luɔt mi dee jal in kɔr in nam. Ja̱ŋ mëëdan cikɛ kɛn tëë lar päli ɣöö to̱n ni i̱ bi na cɔŋ kɛɛl kɛ jal a i̱ car kɛn ɣöö i̱ bikɛ Sudan kɛɛliw as wul bi kɛn ruac dee kɛn a wä jäŋni Thudan ni di thil luɔt yɛn i̱ dee Thudan kɛɛliw ruac kɛn. Ni di thil luɔt yɛn i̱ tɔ ca Thudan kɛɛliw ca dee ruac kɛn. Ŋämɛ dee yɛ rɔ ben jak ben a rɔ ben jak kuanykiɛn ni di thil luɔt ben a rɔ ben jak kuanykiɛn. Junub Sudan ku kɛn lɛ ben guic da̱a̱ duundiɛn cikɛ Nuäär tëë lar jɛ in bi na cuɔ̱ŋ go̱o̱li separation kɛ ŋa̱a̱n ti lät jɛ cikɛ Nuäär tëë yuɔr kɛ jɛ. Ja̱ŋ cikɛ kɛn di juɔ̱ŋ na tëë yuɔr kɛ unity. I̱ bi na te kɛɛl kɛ jalap can go̱o̱r kɛn ɣöö Gäräŋ bɛ la kuäär kä Junub Sudan kä Sudan kɛɛliw. Ŋu cia car i̱ mun mɛ jiɛk jiɛk riɛm guur dɔ̱ŋ. Mun mɛ jiɛk jiɛk riɛm guur. Ca guur näk thi̱n ca guur dɔ̱ŋ näk thi̱n. Ji̱n ca ji̱ dap thi̱n bä ca lap tɛt piny thi̱n ŋu cia car i̱ duundu. La guic i̱ di a kuany wut mi dɔ̱diɛn can di kul mi̱th kɛ jɔk. Junub Sudan tëë ram dee mi̱th jɔk ran ji̱n di mi̱th jɔk ran kɛ mun mi la mundun. Mun mi la mun guur. Mun mi ca ji̱ dap thi̱n di mi̱th jɔk ran. Wec mi dee mi̱th ro̱ŋ ji̱n di wec cäŋ ni jɔk ran. Cäŋ i̱ la̱nh buɔydu yiër di riaŋ di mi̱th kɛ. Pur ni kaadu di mi̱th kɛ. Tëë mi dak. Ya, riɛt dɔ̱diɛn. Wee kä yɛ yɛn Nuäärä diaal. Mi ŋäc jiɛ ji̱ relative kɛ ni din kɔn in te kä government. Ko most of people kɛ ji̱ marɛ kɛ ni din kɔn te kä government. Kä kɛ ni tekɛ kui̱c mɛ te Nuääri thi̱n ki nyuak kɛn cuec kɛ Nuääri kɛɛl. Mi ŋäc jiɛ tuɔɔk ni ɛ ji̱ ram mi relative kɛ ni din te kä government. Tit communication du kɛ na. Tit communication du kɛ na kiɛ communication du kɛ a titdɛ. A la ruanyni ku kɛ a titkɛ. Mi ji̱ ram mi tekɛ wat mi te kui̱ government. Mi ŋa̱c ji̱ ɣöö ti kɛ wat kui̱ government ruanyni ku kɛ a titkɛ. Mi tëëkɛ duun mi cia lat yɛn ɛ dämuɔɔr dhɔrun kɛ duɔ̱ɔ̱p in te yɛn kɔr kumɛ kɛ jɛ. Tit ruacdu kɛ ɣä kɛ jɛ. Riet in di yɛ lueek kɛ jɛ kä dee lar. Rɛw dämän dɔ̱diɛn. Ala ruacni kä media kam ni kɔn. Ci kɛn gɔw. Ruacni kä media kam ni kɔn ci kɛn gɔw. Min ca lat mi tëëkɛ mi ci lɔcdu dak thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱mɛ tëëkɛ detail ti ŋuan ti ca bi ŋun ti ca bi lat. But ba tin pual pual kiɛn bakɛ lat na. Mi tëëkɛ mi dak lɔcdu bi yuat. Bi raan yɔt ikä. Then bɛ ji̱ lat mɛ go̱o̱ri di ti thiecɔ kiɛ mɛ go̱o̱ri di lar mɔ bɛ lat ji̱. Ɛn mɛ go̱o̱ri di ti lar dɔ bi lat kiɛ mɛ dee ji̱ luäk kɛ jɛ dee rep ji̱ mɔ bɛ lat ji̱. Mi ciɛ yɔt ikä. Ti̱ti̱ kɛ kɛ riet in go̱o̱rɛ a dee lat. Ɛ la duŋ Bur Biey. Cɛ tuɔɔk pan ya. Ŋäc kɔn kä cikɛ mac ci kɛn a duec ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ya. Cikɛ mac duec ɛlɔ̱ŋ. Ni ɣöö ci kɔn tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Am kɛl ɛ ji̱n ci duth li̱thɔ. Am kɛl ɛ ji̱n ci duth li̱thɔ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kui̱diɛn bä tëëkɛ naath ti ci li̱w. Ti rɛɛp rɔɔdiɛn. Ɛnɔ tëë naath ti ci li̱w ti rɛɛp kɛ rɔɔdiɛn. Ci Kuoth cuŋä cɛ cuɔ̱ŋ bum kɛɛl kɛ kɔn kɛ thilɛ mi canɛ lil kɛ. Ci teni kɔn kɛ buɔt kɛn ram kɛɛl ɛn ci thil. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɛ riet in go̱o̱rä dee bä lar cɛ tek ni̱n ti cuɔp kɛ ŋuan kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec kan mɛn ben kä media. Ɛnɔ. Kan mɛn ben kä media. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cieen ɛmɔ mi tëëkɛ mi guic ji̱ la diw biɛ yɔɔt ikä kiɛ biɛ inbox kä timeline dä. Kɛ kɔr kä mi cä thuɔ̱k kä live. Ɛnɔ. Ani tɛ kɔŋ ti ci duɔth jɔk tɔ ba yɛ cuɔp lɛɛr kɛ kɛ kiɛ bä kɛ nyɔk mi latdɛ kɛ yɛ. Kui̱ dho̱ri kɔn ëë cä luɛk kɔn cäŋ i̱ canɛ päl. Ɛ lar yɛ ɛn mi cä jiɛɛn dhɔran kärɔa la ɣöö cä thia̱a̱c puɔ̱nydɛ kärɔa ɛn can. Ba ciaŋ yiëë kä kui̱c ŋɔaani min ci ben kä ŋä mi ci kui̱c ŋɔaani ben rɛy cärädä. Bä cu jiɛɛn ɛn kärɔa. Ciɛ dhɔra kɛɛliw ci nɔmɔ ciɛ plan i̱ ba la̱t. Bia cu kuënh puɔ̱nydä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Cä thia̱a̱c ca bi kuënh dhɔra kɛɛliw. Ɛnɔ ciɛ dhɔra kɛɛliw ba kuɛth bia kuɛth ni puɔ̱nydä. Ɛnɔ a wä kä rat diɛn bä mi cɛ jäk. Ɛ cɛ nyuɔ̱n cɛ jäk bä wä kui̱ jäŋä. Kɛ ɣöö bɛ rɔw jɛ kuän cuarɛ dhɔriɛn kɛɛliw kuɛth kuɛth ni puɔ̱nydä kärɔa. Kuɛth ni puɔ̱nydä kärɔa cuarɛ kuɛth ni dhɔriɛn kɛɛliw. Ɛnɔ ko let's say an dhol cieŋ kuek mi wa̱a̱ wä thia̱a̱c. Ɛ bi car kui̱c ŋɔaani bä ben kä bä thia̱a̱c. Kä ba cieŋ kuek diaal ba kä kueth. Ŋu bi tuɔɔk? Ma ran cieŋ kuek mi a tekɛ contribution ni kɛ problem mi te tuɔɔk ti bɛ exhaust. Bɛ pen ɣöö bɛ mi derɛ la̱t rɛy dhuaar kä nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ pen ɣöö derɛ la̱t. Kä bɛ cu jɔɔc i̱ mi ci kɛk cieŋ kuek bi cu ŋa̱c kɛ cieŋ kuek diaal thilɛ kuek mi te raar thi̱n. But mi wi̱c i̱ wi̱c ci kɛ cɛn kuany bɛ cua ɣän kärɔa. Mäni nɛy ti kɔ̱ŋ cikɛ bi luɔc kɛ ji̱ kɛ ɣöö ba ŋäth cä thia̱a̱c la thuɔ̱k inɔ. A wäni kä dhɔr cin thiɛp dhɔr ciɛ waŋ. Inɔ dhɔr ciɛ mi nyääl. A wä kä ciɛ yɔl. A wä kä ciɛ läŋ. A wä kä thuk duli kɔn diaal in kɔ̱kiɛn. Ram kɛɛl kärɔa mi cɛ jiɛɛn kärɔa canɛ pek kä puɔ̱nydɛ la jɛn. Dhɔr kɛ li̱w ca kuɛth kɛ kui̱dɛ. Group ci jiɛɛn mi ŋäci kɛ i̱ cu lar ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak cikɛ thia̱a̱c cikɛ jiɛɛn bi na pek puɔ̱nydiɛn ci dhɔr kɛ li̱w. Nɛmɛ canɛ päl. Ti kɛ riet in go̱o̱r di thop kɔn kiɛ di lar kɔn. Manɛ liɛp amäni mi ci tin kɔ̱kiɛn ca kɔn cɔp lɛɛr kɛn. Ɛn bia te mal kä bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal ɛn te yin thi̱n. Ba wä mi cɔp kɛ yɛ lɛɛr kɛ tha̱a̱ŋ la̱ri. Mi wä kɛ mi rɛp rɔɔdɛ ba nyɔk mi rɛp kɛ ji̱ yɛ. Tayɛ kɛ mal.